Martonggo hita. Duruskon Ham ma tongon Tuhan damei na humbamu bani ianan on, ibagas hasiholan ni uhur hanami laho mamuji pasangapkon Ham janah manangihon hatamu na madear in. Sorapi ma Tonduy Napansing in ase iarusi hanami, janah ibotoh hanami tongon aha na gabe sinita ni uhurmu ibagas pargoluhannami marhitei hatamu. Ibagas Jesus Kristus hanami martonggo. Amen. Dear, horas ma hita ganupan. Shalom. Bapa inang hita ganupan, bani panorang on teks ni ambilanta ibuat humbani Evangelium Mateus bindu 25, ipungkah ma ai humbani ayat 31, janah diujungi bani ayat na pa-46-hon. Dear ase hubasa, nasiam bapa inang pakon hasoman pemuda irik mambasa ibagas uhur nasiam tadi. Ari paruhuman magira. Tapi anggo roh ma Anak ni jolma in ibagas hasangaponni rap pakon haganup malekatni, hundulanni ma ijai paratas hasangaponni ai. Dob ai martumpu ma hu lobei ni haganup bangsa. Jadi sirangonni ma sidea songon pambahen ni parmahan na manirang biri-biri boru-boru humbani biri-biri tunggal. Jadi ipajongjongonni ma boru-boru ai hu siamunni, tapi bajar ai hu siambilouni do. Dob ai hatahonon ni raja ma ai ma hubani na i siamunni ai: Roh ma nasiam na pinasu-pasu ni Bapa, jalo nasiam ma harajaon in, na dob pinasirsir bani nasiam humbani mula ni tanoh on. Ai na loheian do ahu, ibere nasiam do ahu mangan. Na horahan do ahu, ibere nasiam do ahu minum. Na mampar-ampar do ahu, iarahkon nasiam do ahu. Seng marhiou ahu, gabe iparhioui nasiam do ahu. Na boritan do ahu, gabe itorih nasiam do ahu. Anjaha na tartutup do ahu, gabe roh do nasiam marayak ahu. Dob ai hatahonon ni parpintor ai ma mambalosisi: Tuhan, na tigan ididah hanami Ham loheian, gabe ibere hanami Ham mangan, barang horahan, gabe ibere hanami Ham minum? Na tigan ididah hanami Ham mampar-ampar, gabe ijalo hanami Ham, barang seng marhiou, gabe iparhioui hanami Ham? Na tigan ididah hanami Ham boritan, barang tartutup, gabe iparayak hanami Ham? Dob ai balosan ni raja ai ma sidea: Sintong do na huhatahon on bani nasiam: Haganup na binahen nasiam bani sada halak anggingku na etek-etek on, na hu Bangku do in ibahen nasiam. Dob ai hatahononni ma bani na siambilouni ai: Misir ma nasiam humbangku, nasiam na binoraan, hubani apuy sisadokah ni dokahni, na pinasirsir bani sibolis ampa bani malekatni. Ai na loheian do ahu, seng ibere nasiam mangan, na horahan do ahu, seng ibere nasiam minum, na mampar-ampar do ahu, seng iarahkon nasiam ahu, na so marhiou do ahu, seng iparhioui nasiam, na boritan do ahu anjaha tartutup, seng itorih nasiam. Sidea pe balosan ni sidea ma Ia, nini ma: Tuhan, na tigan ididah hanami Ham loheian, horahan, mampar-ampar, seng marhiou, boritan anjaha tartutup, hape lang ipatorsa-torsa hanami Ham? Dob ai ihatahonni ma mambalosi sidea: Sintong do na huhatahon on bani nasiam: Na so binahen nasiam age aha bani sada halak na etek-etek on, hu Bangku do na so binahen nasiam ijai. Jadi misir ma sidea hubani na maparngit sadokah ni dokahni, tapi halak parpintor ai hu hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Singgan jai ma hata ni Tuhan hubanta bani panorang on. Sadari on salam banta ganupan. Dear Bapa Inang, sadari on ai ma ujung tahun kuria, pardingatan bani na matei. Jadi mungkin seperti ini. Mungkin banyak dari kita yang belum paham kenapa hari ini adalah ujung tahun kuria. Jadi biasanya dalam kalender gerejawi itu ada nama-nama minggu ya. Kalau dalam GKPS ada Trinitas dan lain sebagainya itu, Quasimodogeniti dan lain sebagainya. Dan kita sampai kepada ujung tahun kuria. Ini menandakan bahwasanya inilah akhir dari kalender gerejawi, karena minggu depan kita akan Advent 1. Ya, sudah masuk dari masa penantian kelahiran Yesus Kristus yang pertama. Nah, Bapa Inang hita haganupan, anggo berbicara pasal hamatean, songon na nongkan ai domma ibasa hita riap, dob kasehon ma hata ni Tuhan na humbani Hesekiel ai, apa sih makna kematian itu? Ada yang mengatakan seperti ini, yang pasti di dunia ini adalah kematian. Benar. Tapi hubani halak na porsaya hita on, yang pasti itu adalah kehidupan kekal setelah kematian. Nah, Bapa Inang hita haganupan, au lang hubotoh Saya lupa ingatan berapa data dari yang meninggal karena COVID di tahun 2020 ini. Dan tentu saja orang yang meninggal bukan hanya karena COVID aja tahun ini, kan begitu. Dan biasanya kita pasti berpikir karena kematian itu tidak dekat pada kita, kita rasanya kayak tidak ada apa-apanya. Anggo au secara pribadi, Bapa Inang, selama COVID on, pengalamanku lawei nami, pargotong ni anggikku, siampudan nami, kena COVID. Dan dia harus dikarantina, dan kemudian setelah 2 minggu tidak boleh ketemu keluarga, harus karantina mandiri lagi setelah dari rumah sakit, dan 2 minggu lagi nggak bisa ketemu sama anak istri. Berarti 1 bulan totalnya. Nah, dan kemudian saat ini tante saya, nanggikku, adik ni mama, sedang berada di rumah sakit juga, di Santa Maria di Pekanbaru. Yang kami takutkan adalah ketika hari ke-7 dan hari ke-8 COVID itu dia masuk ICU, gulanya tinggi. Ya kan? Jadi pada saat itu adalah masa yang paling kritis bagi keluarga kami untuk mendoakannya. Jadi setiap pagi saya harus menelepon dia dan berdoa bersama dengan dia. Dan sekarang puji Tuhan dia sudah masuk ke ruangan biasa, tidak di ICU lagi. Jadi kemungkinan untuk sembuh lebih tinggi lagi potensinya. Nah, ternyata Bapak Inang, kalau berbicara tentang kematian dan kehidupan ini selalu saya ibaratkan seperti dua koin yang punya dua sisi yang sama. Begitu. Ketika kita, kalau seorang filsuf mengatakan begini, seorang yang baru lahir, dia sudah cukup tua untuk meninggal. Ya. Tapi banyak juga pemahaman orang-orang bahasa ini, kenapa harus ada penghakiman terakhir? Kenapa harus ada momen yang membuat kita sepertinya menggertakkan gigi dan juga membuat sekujur tubuh kita merinding kalau berbicara tentang kematian? Jadi songon na huhatahon nongkan ai bahasa ini, ketika seseorang lahir, dia sudah cukup tua untuk meninggal. Nah, dari teks na ibasa hita bani panorang on, Bapa Inang, ada dua kelompok yang dipisahkan. Tapi saya kurang setuju dengan bahasa Simalungun, biri-biri, boru-boru pakon tunggal. Kalau dalam bahasa Alkitabnya dia kambing dan domba ya. Kalau boru-boru dan jantan itu terkesannya kayak jenderis sekali. Nah, tapi yang perlu dipahami adalah ada dua kelompok di sini. Kalau yang kelompok yang pertama adalah mereka adalah orang-orang yang taat akan firman Tuhan, berbuat kebaikan tanpa mengingat-ingatnya. Tanpa dihitung-hitungnya perbuatan baiknya. Makanya ketika Tuhan mengatakan seperti itu, kapan kami melakukan itu? Jadi ternyata perbuatan baik itu, Bapak Inang, nggak perlu dihitung-hitung. Au tarsingat do, au lupa i jemaat ja adong pandita bercerita, adong sonai sintua, anggo on, hampir jon on semen ni hamba ni bapakku do hinan on. Nah, jadi perbuatan baiknya dihitung-hitung. Kan begitu. Nah, kalau kelompok yang kedua tadi, perbuatannya nggak ada. Lang adong pambahenanni. Kan gitu. Jadi dia terkesannya mau menunjukkan ketika berbuat sesuatu yang baik, ya kepada orang-orang yang punya prestis tinggi, kan begitu. Kepada orang-orang yang terpandang, dia berbuat baik. Tapi kalau kepada orang-orang yang menengah ke bawah ataupun yang orang yang tidak punya apa-apa, tidak diperhatikan. Karena tidak akan viral, kan begitu. Karena tidak akan mengangkat harkatnya secara politis ataupun secara bisnisnya. Nah, Bapa Inang, bani panorang sadari on, anggo berbicara pasal penghakiman terakhir, semua kita akan dihakimi. Tapi kita termasuk yang dihukum atau tidak? Nah, marhiteihon ni hata ni Tuhan na ibasa hita bani panorang on, melakukan perbuatan baik halani iman, ada sebuah, apa ya, kalimat begini, iman tanpa perbuatan adalah mati. Dan kemudian ada lagi ayat Alkitab mengatakan, kamu tidak diselamatkan oleh perbuatan-perbuatanmu, tapi oleh karena imanmu. Tapi na sasintongni sebenarnya adalah kita diselamatkan karena perbuatan kita yang berdasarkan dari iman kita. Itu menjadi kesimpulannya dari premis-premis sebelumnya tadi. Jadi jangan kita pahami bahwasanya orang yang akan diselamatkan Tuhan itu adalah yang diam mengurung diri di kamar, ataupun orang yang memaksakan dirinya untuk berbuat baik sementara kemampuannya tidak bisa. Dia jual hartanya semuanya untuk menolong orang lain, itu juga tidak berhikmat, Bapak Inang. Nah, anggo mangidah bani teks ta panorang on, ini kan sesuatu yang mengerikan ya, bahwasanya kalau berbicara kematian banyak orang menggampangkan ini loh. Banyak orang menggampangkan kematian, misalnya ketika skripsinya nggak jebol-jebol atau tesnya nggak jebol-jebol, ai mate ma Tuhan. Ya kan? Ketika tim bolanya kalah, ai mate ma Tuhan. Ataupun ketika hubungan berpacarannya Selesai, terganggu ini itu, matei ma au Tuhan. Buat Ham ma hosahku. Nah, ini adalah pandangan-pandangan yang sangat individualistis, kan begitu. Hape sasintongni Bapa Inang, hajongjonganta, hosahta bani panorang on hita on haganupan, ibere Tuhan panorang hubanta, tujuanni adalah padaskon holong ai. Hubani ise pe. Nah, ini adalah sesuatu yang tegas dan menurut saya on do homa na gabe poin penting yang perlu kita serap sebagai orang Kristen. Yang mengaku kita memikul salib, menyangkal diri dan mengikuti Yesus. Bapak Inang hita haganupan, kehidupan dan kematian ini adalah sesuatu yang ada orang yang sebenarnya takut untuk hidup lama. Ya. Ongga i jemaatku adong inang na domma marumur 80 tahun, 87 anggo ulang salah, dia katakan, "Anggo boi Pak Pendeta, tahun on ma." Gitu kan. Tapi keluarganya ketika ulang tahun tetap aja panjang umurnya, gitu kan. Wah, panjang terus umurnya. Nah, ada orang-orang yang secara psikologis mengatakan, "Kalau bisa Pak Pendeta, udahlah. Lang adong be na sihol huparayak ibagas dunia on." Bahwa ada juga orang yang merasa, "Panjanglah terus umurku Tuhan, sampai maranak marboru, marnini marnono niombahku. Sukses haganupan niombahku, boi ididah pamatangku, i lobei ni matangku sidea sukses." Tapi maningon ipahami hita do Bapa Inang haganupan, sanggah sermon hanami huhatahon, kita ini sedang berada pada antrian menuju kematian. Yang kita tidak tahu nomor urutnya berapa. Tapi ketika Tuhan memanggil nama kita, ya kita harus siap memanggil. Nggak ada istilah pura-pura nggak dengar. Nggak ada istilah bentar lagi lah Tuhan, next lah, skip. Nggak ada seperti itu Bapak Inang. Janah na porlu ipasingat hanami hubani nasiam huria, hubanta haganupan, bahasani anggo berbicara pasal paguhumon na parpudi, hita mewakili dirita sandiri. Lang adong na iwakili orang lain. Nggak ada kita berbuat baik dan kalau bisa Tuhan pahalanya dibagikanlah kepada saudaraku yang ini. Kalau bisa Tuhan pahalanya dibagi ratalah supaya dia juga bisa masuk ke dalam kerajaan. Bapa Inang hita haganupan, marhiteihon ni ambilan sadari on, lang na laho pabiar-biarhon, songon refleksi na ibasa hita nongkan ai. Ini mengingatkan hajongjonganta. On pasingatkon legal standingnya kita sebagai umat Kristen. Bahasanya kita tidak perlu takut kematian. Tapi jangan nanti pulang dari sini yang pemuda ngebut-ngebut ya supaya dekat dengan Tuhan gitu kan, mengejar kematian. Lang homa sonai. Tapi bagaimana hidup kita berguna, bagaimana hidup kita memancarkan terang dan garam itu, menjadi garam di mana pun kita, di sekeliling kita. On do na ipasingat. Janah ketika kamu berbuat baik, lang pala ingat-ingat ai. Oh si anu, kemarin aku berbuat baik sama dia. Nanti kalau aku minta tolong dia harus bantu nih. Nah, jadi kayak ada take and give kan begitu. Jadi kayak ada bayar membayar kalau berbuat baiknya. Kalau di dalam firman Tuhan ini mengatakan tanpa pamrih. Ai do nihatahon ni Tuhan hubani kelompok na i siamun ni ai nongkan ai. Hubani nasiam ma. Bahkan mereka merasa, "Ih, kapan itu Tuhan?" Mereka tanpa menyadari berbuat kebaikan. Berarti itu sudah menjadi apa ya? Sudah menjadi habitnya dia, sudah menjadi attitude-nya dia, menjadi kebiasaannya. Tanpa harus direncanakan dia bisa berbuat baik kepada orang lain. Tanpa harus dia berpikir, "Ah, si anunya rupanya. Nggak perlulah kukasih ini, si anunya rupanya. Ah, nggak pentingnya. Ini aja kukasih karena ini orang penting ini." Nah, itu adalah hal-hal yang menurut saya dialami oleh semua individu. Tapi Bapa Inang hita haganupan, sadari on ipasingat hita do ras, bahasani untuk minggu depan kita akan masuk kepada Advent dan kita akan memulai sesuatu yang baru lagi, dan sekitar 40-an hari lagi kita akan masuk ke tahun yang baru. Domma sonaha hita ibagas tahun 2020 on? Sonaha tongon partisipasi hita hubani gerejanta, hubani pargoluhanta sebagai saksi ni Kristus? Apa yang sudah kita lakukan, Bapa Inang? On ma na gabe pertanyaan yang terbuka terus kepada pribadi kita masing-masing, supaya kita memahami, halani Tuhan do manggoluh. Anggo bahasa Simalungun ni na lebih mantap bani pinggolku, hita on panginsolat do hita on. Parsatongkinan do hita. Ya kan? Songon doding nokkan ai, 487, sanggah manabat mataniari. Ya, kadang hidup kita itu hanya seperti itu aja. Tapi bagaimana nasiam yang sudah memahami firman Tuhan, nasiam na domma gati manangar ajaran ni Kristus, domma dewasa ibagas kerohanian nasiam, sonaha ma hita mandalankon ai ibagas pargoluhanta. Ulang holi bani panorang panguhuman parpudi, kita banyak spekulasi, kita banyak alasan-alasan tertentu, tapi yang jelas kita akan dihakimi semuanya. Ya, tidak ada istilah dosa besar, dosa kecil, tapi lebih kepada pengakuan seperti yang disuratkan dalam 1 Yohanes 1 ayat 7 sampai dengan 9. Ketika kamu mengaku dosa, mengakulah kepada Dia, maka kamu akan diampuni dosamu. Jadi sai andohar ma Bapa Inang, anggo idingat hita tongon hasomanta, orang tuanta, na domma marujung goluh, yang kita pahami adalah mereka pernah hidup. Dan hidup mereka adalah karena Tuhan. Janah marujung pe sidea, na mulak hubani Tuhan do ai haganupan. Mulak hubani horbo ni tanoh, kembali kepada Tuhan rohnya. Nah, jadi hita on pe haganupan, bukan berarti kita sepele terhadap kematian, akhirnya kita makan makanan yang berkolesterol, kita nggak jaga makanan, kita tidak jaga kesehatan, pergi ke sana kemari nggak pakai masker, nggak pakai face shield, tidak cuci tangan. Nah, itu menantang maut namanya. Nah, tapi hubani hata ni Tuhan na ibasa hita bani panorang on, kita diharapkan memiliki hikmat, sonaha tongon hajongjonganku selaku na porsaya hubani Kristus. Sonaha tongon au memaknai pargoluhan on, janah sonaha au tongon memahami pargoluhan on adalah momen saya untuk membuat kebaikan, menyaksikan Kristus di dalam kehidupan saya, dalam apapun profesi saya dan apapun tanggung jawab saya. Sai andohar ma Bapa Inang, panorang sadari on hata ni Tuhan na ipadas hubanta pasingatkon hita, bahasa ni porini pe jumpah hita hamatean ai, na mulak hubani Tuhan do hita. Hamatean ai, ai ma parmulaan ni hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amin. Martonggo hita. Bapa nami na i surga, Bapa na gabe goluh nami. Ham do na gabe simada hamatean, na gabe simada hagoluhan ibagas diri nami. Haganupan hanami na nuan roh bani panorang on Tuhan kuria-Mu. Porsaya do hanami bahasa ihasomani Ham do totap hanami. Hanami na ra marlajar, hanami na ra paubahkon uhur, janah hanami na ra manlahoi haganupan hata-Mu, pangajaran-Mu ibagas pargoluhan nami. Ase bani pargoluhan simagira boi hanami riap pakon Ham i siamun-Mu Tuhan. Bapa nami na i surga, tontu buei do faktor-faktor na gati mangganggu hanami. Buei do faktor-faktor na gati mambahen hanami tarlandit. Janah in do homa mambahen hanami gabe masuk hubani siding ni sibolis. Tapi porsaya hanami Tuhan, sanggah dohor hanami hu Bamu, sanggah pongkut hanami mambasa hata-Mu, janah pongkut hanami marsahap-sahapi hu Bamu Tuhan marhitei tonggo nami. Ijai ma gogoh nami dapot hanami Tuhan. Ibagas panorang on pe, ibagas pandemi songon on, porsaya hanami, Ham do na mampargogohi hanami ibagas lingkungan on, atap jona aha pe na masa sonari on, tapi porsaya hanami Tuhan, Ham do na gabe gogoh nami, Ham do homa na gabe hasoman nami ibagas na mandalani goluh nami on. On ma hanami Tuhan, martonggo do ma hanami bani huria-Mu GKPS Yogyakarta, na ibagas rumah-Mu on, sonai homa age na beribadah i rumahni bei, Ham ma na mamasu-masu hanami, Ham ma na tongon pasingatkon hanami bahasa goluh nami ai ma na humbamu do, janah hagoluhan nami ai mulak hubamu do holi Tuhan, janah sanggah manggoluh hanami, ihorjahon hanami ma tongon aha na romban hubani harosuhmu. On ma tonggo nami Bapa, ibagas goran ni Anak-Mu Tuhan Jesus Kristus, simada hagoluhan, simada hamatean in, hanami martonggo hubamu. Amen. Bapa Inang hita haganupan, paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata, na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani 1 Kronika 29 ayat 14. Ai ise ma ahu, anjaha aha ma bangsangkin, ase boi hanami margogoh humbani nionjar ni uhur sonin? Ai marharohan humbamu do ganup, anjaha na humbani tanganmu do in na binerenami in hubamu. Amen. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Kau. Aku melangkah hanya sendirian, Kau selalu ada bagiku. Sebab Kau rahasiaku, terbayang Kau. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, pardear layak janah na unja hubannami. Tarima kasih ma hatahononnami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluhnami. Domma ihasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horjanami, das hubani sadari on. Sonari ibagas malas ni uhur, roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujionnami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangannami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Bamu, o Tuhan, manombah ahu. Bamu, o Tuhan, manombah ahu, Bamu ganupan na dong bangku on, seng uli pe sirang na rapat Bamu, martuah sai sonang na roh hu Bamu. Ham Tuhan Naibata Bapanami na so marbona na so marujung. Ham do na totap ronsi sadokah ni dokahni. Na laho salpu do haganup na dong i tanoh on. Sonai homa age goluhnami maningon marujung do bani panorangni. Mardingat do hanami sadari on bani hasomannami na dob marujung goluh, janah manadingkon dunia on. Ipuhoi do uhurnami sadari on, laho mardingat ajalnami, lanjar mangarapkon parpuhoon simagira. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, halani domma ipadiut Ham hanami parsimada bani pangarapan sisonai marhitei pangkopkopon ni AnakMu Jesus Kristus. Halani ai ajari Ham ma hanami, mamake panorang ni goluhnami sadear-dearni, domu hubani harosuh ni uhurMu. Maidop ma Ham, TonduyMu na pansing in ma mambobai hanami, ase tongtong marondos hu Bamu, marhitei Jesus Kristus simada goluhnami, ipindo hanami on Bamu. Amen. Ham Bapanami na i nagori atas, sai napapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon, sadokah ni dokahni. Amen. Huria ni Tuhan, laho ma nasiam, janah baritahon nasiam ma i tongah-tongah ni sipajuh begu-begu hamuliaonni, i tongah-tongah ni bangsa-bangsa halongangan na binahenni ai. Jalo ham ma pasu-pasu bani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Amen.